RVA a ngai Khristu sungah kong it thuzui ute naute aw, tuni pen December 17 ni hi in ah, Christmas hong tung ni zong hong nai mahmah ta hi. Christmas hong nai ta ahih manin mun tuamtuam ah Christmas late kisa in, Christmas carol singing te kipai a, hun hoihna munte ahih leh zong Christmas khat le khat kinoset in ah Christmas late tawh nuamtakin ah khangnote bang nuam a sak mahmah hun hi ta hi. Tua ahih manin tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho in zong Mate a lian 1 a neu 1-na panin ah 17-na ciang hi a, i mun santakah bang kimu thei hiam cih leh Topa Jesu i khang simna, khanggui simnate kimu thei hi. Tua in ah Christmas hong tun tak ciangin ah tua Christmas ah kua dawn i hiam cih leh naungek Jesu kidawn hi. Messiah Topa. Tua Messiah Topa in ah kua hiam cih pen tuni Lai Siangtho sungah hong theisak hi. Pasian Tapa hi in ah, ahi zongin amah pen mihing taktak mah ahihna, mihingte sung panin ah hong piang mihing taktak mah ahihna tuni Lai Siangtho in ah hong theisak hi. Abraham panin ah hong kizomto David suan sung pan hong kizomto, khanggui hong kizomto, hong kizomto in ah a tawpna ah Joseph, Joseph i lawmnu ahi Maria sung panin ah Messiah Gumpa hong suahna tuni Mate in ah mattan a na tenna i thei hi. Tua hi in ah hih Topa Jesu piankhiatna khanggui khempeuh khat khit khat in ah i et toh tak ciangin upna lamah a minthang, upna lamah a pahtakhuai, a zahtakhuai tampi takte a om mah bangin tuate sungah zong mihoih tampi tak a na om banah amaute nuntakna sungah mihing ahihna tawh a thanem mi tampi zong na na om hi. A phadiakin ah en ni ci lehang in ah, hih khanggui kisimna sungah numei thum na kihel citciat hi. Khat pen Rahab hi a, khat pen Tamar hi in ah, hih gel bang pen amaute i nuntakna sungah numei hoih lo a a na kiciamteh kha mite na hi citciat hi. Ahi zongin ah hih khanggui kisimna sungah hong pa ahihna i et tak ciangin ah bang musak hiam cih leh Topa Jesu pianna khanggui zomah zong mihoih tampi mah bangin tua bangin a thanem mi zong na na om veve hi. Tua manin ah hih Topa Jesu piankhiatna khanggui kizopna ah amah in ah mihing taktak ahihna, amah i khanggui sungah zong mihoih mipha tam mah bangin mi thanem tua bangin ah mawhnei mi zong a na omna thu kimukhia hi. Bangbang hi ta se leh tunin eite adingin hong suak Topa Jesu, hong suak ding Topa Jesu in ah mihing suahna hong la, mihing taktak, Pasian taktak, Pasian Tapa taktak hi cih tunin ah i Lai Siangtho tawnin ah i thei hi. Tua ahih manin tua hong suak ding naungek tu zawh ni kua tak ciangin ah eite in ah Christmas pawipi a bawl ding hi hang a, tua hong suak ding naungek Jesu a dawn ding hi hi. Tua naungek Jesu hangin ah tuni eite in ah a beisa hun i khang sungah tua bangin ah mihing hihna tawh thanemna tampi tak om kha mah ta se leh tua naungek Jesu i san tak ciangin ah eite in ah ei khanggui khempeuh a thakin hong kilaih in ah Topa Jesu i khanggui sungah eite kigawm hi. Tua khanggui sungah eite kigawm tak ciangin ah, i om tak ciangin ah a beisa hun in ah bangbang piang ta se leh tua khanggui thak sungah, khang thak sungah Topa tawh eite nungta khawmin hong suak naungek sungah eite in ah a suak thakte, khang thak ahi dingte ahihna tunin ah Lai Siangtho tawnin ah kimu thei hi. Tua manin hih Messiah hong suah ma hun pawlkhat om laite ah eite in ah i lungsimte puahpha in tua hong suak naungek eite in ah limpha takin ah dawnin eite lungtang sungah a suaksak tua naungek hangin ah eite in ah khang thak, naungek khang thak sungah Topa Jesu tawh a khangkhawmte, a nungta khawm, a thak suah khawm dingte hi thei dingin ah hanciam ni ci-in ah tha i kipia nuam hi.